Аваны тузымырзем, пирін келес, эфирда эх юрым яныра кыларым. Тинех шива духрымыр, шугу незем шидесе пурин женетла, аджа бджа гдет тезен юныш пульмы буле, мүнш дезесін шобах аджа зем. Мен авалданах, шурги гунзем шидесе, шердипсе шидесе, шерем шине вылям адухаса кэтне булна. Ак, панги гунда шам беге хикен, шубашкар хулынджи шене лапсар поселу генджи сылым, аджа бджа фольклор ушкне ширегензем, паянда хибердезех выядухна. Хула джизем, халах юрыдашыне хаваспах южнаши, аслы зем вара халах юрыдашын джен порынмаши, шагай духуравзине панги галарам рау жмладыбыр. Дарайми аджалых. Тинь гына хамыр аджабыджа чупса жүрете мүрче урамра. Халяк. Шыбырланзым жіне бұғат бірді хамыр аджалыға азай лет бір. Алектина Андреевна, изер аджазымбе тақшандан бағы шлейдері. Бізімбе шлемеші малмар бет, іштан хавғалану жырадыр. Мәлерек тубадыр. Аджазымбе ебі, егебінде пілігіні шулдан шлемешлар мінде. Малдан да бұртчыға. Класпа, харыс бірле, вадыр аджадаран елзе шлеменче. Шак егеменде билігін шулдан ба, варай беріп, бідім класпа шлебушларымыр. Халхи ажазын бешлеме шымыл ахмар, тезенде юрать. Мен жүндезесін, чываш чілхіне пілмеші ажазым. Аша, мәжізім ұтларақ вырыс лағалаштар мадыражашы. Чываш чілхі
кирлехте мартени снедел келет перебир. Чаванба да, пырремыш классыра ивырдарах легет. Пырремыш классыран малалла вара, икимеш вишимеш тватымыш классынжа, ажазым хозиме хужылза жидеша, пирин бада жюреген ажазым тадахта, хавырт чавашчылгене вренме пушлаща, тезе галас келет мамын. Ажабыча нам мне вренде дерезер, чаваш юры дашызыне, елы ергезыне, мне вренце вырадыр. Ажазын бе мүлі үшілімі пұшылат бірлей бір. Паллахын де бұл ажазыне ажа-быжа бұй есіне вірентмелі. Бұзын бе үшілі зәға әстезен бүлі амалла ажазын бе. Калашым алла, чывашла, юрлам алла, ташлам алла. Калехе бір ташлас, юрлас тезесін, қызы кезін ташлесіне ташлат тараймас бір. Калех ажа-быжа алла, ташлам алла. Хамында ажалыға зәлмелі, ажалла бүлі ат бір. Тебір жүхіне бұйызем, шуғышла задубат бір, хайзимек шуғышла задубашы. Педелақ, бізем тесілі хрене бір бұшлат бір, азанне міндіван, вайыран. Педелайқына бізем педе вылашын, педе кележет візіне. Міне бірендет біріндей бір, чываш халық юрри ташыне, қамыр біліне, візіне біренцех варас келет. Пілчір дезе галас келет. Ажазим, ажалық бұл перін бұласылық дезе галашыне бі. Ажызым білзесін, керін чываш халық ебітмес бүлінде юрлі дашысыне біренкісі бұрзасын. Вай езіне, елі ергезіне, ұнландарза бұрзасын, біренкісі бұрзасын чываштық бітмес. Апла бұзан, перін бұласылық бұрақ. Перін бұласылық бұрақ, тұнақты. Thank you.
Салам, салам. Еплерек пұрынадыр, қамылерек тюбадыр. Фиде аван пұрынадыр. Аван пұрынадыр. Шау дерек омылы шырандарадыр, пұқсақ дараймастып серін жіне. Угыл жа халық фольклер ұшкіне күжал. Чөрігі мүрден де ертірдеші, терізеқ қаласы? Терізеқ қаласы. Пірін ансамбль, пінде дұғыр жыр сағырын-сағырмыз шулда журалына. Ана пұжарда ярағаны Сакмаров Илья Аркадьевич пұлына. Шақ ансамбле әбі пінде дұғыр жыр тұғырын білігім шулда келдім. Кебір веже жылдан пірін бұны жылхи юбилейіне думалек кірі. Шып талып шақ вғытыра пірін бада концертмейстер Александр Николаевич Ильин келді. Икіміш курсыра веренет музыка училищен фольклор ұйрымінде. Вот шапла вара ебе жағында тұғырын білігім шулдан бай шледіп, шерім жыл бұладен деманын. Калапшке ансамблінде юрлаған іземде, ерді жиде, кубы шиде шавдері шамрық. Хой вара шерім білік жыл орлығашыны. Кары қыдарғашын шағымбек сумлы тапқырда, мүлі шиден үзем дұма бұлдарды резер. Хула шиден үзіне мін бейлер дедер. Хавас бақ ежіна шевізім халық юрыдашыне. Шиден үзем перге калас пулзасын. Ибірінде пінде дұғыр жыр тұғырын дұғырмыз шулда, пірі халық ятне бәжіш. Көбірін піріміш шидіне бүлженде. Ұнданынде бір малала халық ятне еліне қышын үншінде малара республика рада дұқса жүреріміз. Республика тулажын жеде бұлза күрдіміз. Пілдіргін аш коми республикіне конкурзадаға зәгілдіміз. Ибір ұнда икіміш вырынде жын зәгілдіміз. Вадыр бір регион ғушынде. Ну, матурзе, хулашин низине, та юра даша, илертме, еще малый, юрамари, хайземех, пидиха вас похудше наши. Лапсар поселок гендевал, хулажу менде был засунда, он дает ларах, и ты район зинжен пуштар на халах пурнать. Взем, чун дурда вимбе, ошен, комолбах келеши мамбатне. Юры даши зинельзе, сенсирин репертуар, млерих юры зинжен ергеленеши, хош чеваш сем юры зине кртнезер. Ибехам, Тавай районде, тұрмыш жәлінде шүралзай үсіне. Вірене жүхіне вырынды юры дажы зіне жерзайыліне, ела ерге зіне жерзайыліне. Дипломне де шау Тавай район дүрлі дажы зінбек күйделерімінде. Ебінде ішлі бүшларым Тавай район дүрлі дажы зіне вірінде бүшларым. Тумезі не де ебі хамыр енжі зінбек тұқындартма тұрышырымінде мен біліне даран. Шауымбада хал езер күраган тұм был. Анат енчі чаваш сен тумі, ула ача кібе. Апа бұзан тұвай ғай енчі юрызіне қовыр репертуара көртінезер. Ұлғыр бүшіне ұрық чаваш сен юрызіне юрладыре. Хамыр репертуара анлада стен ені бе ебірінде, түре чаваш сен юрлі дашысіне де юрладпыр. Шауын бігіх анатри чаваш сен юрызіне де юрладпыр. Республика тула жінчі юрлі дашысіне де юрладпыр дезе галашын. Ташысіне ташламас пырға, но юрызіне юрладпыр. Ну, мені хматур зем, пурдарих річ ваш сен юрри даші неді, ан латма сарма дарышмала. Ща в дірі матур кубы ще сірін халық фольклорушканін. Александр Николай сірін веді кышт калашца і лес комылым бур. Угылдя халық фольклорушканін чі пызык мунашлы гізінчен пырі, матурдан да матур кубы ще. Александр Николаевич, тетвері себе вртынлых не ўч сабарыха даргашым бірі. Мен бі дюкрене, каладыр езір кубы спасире, кам хавғаландарну кубы спакалама вренме. Тересібе ғалазан, кубыспа прарема шығуд, біля ма, падемешлі езен, мана хаман таван юратна ате хавғаландар забына. Мен бюджетленен ябына, вылы вылян не гурза, хаманда пиде ғалаз келетче, мэлля ғалад етімче, шапдақ үйдетімче, шакна мэлля біля мала, шакна мэлля булад, мэлля бус мала кнопку езен тезе ғалатымче. Вара ултымыш ғалаза житсен, пичкин кубысты ца, пиде вылян ма вренес келетче. Ондан да бұса бұғап, көмбекте бұса бұғап, Пулманчық не атерене деп, атедеп, мүлірі қаламала жы деп, шақ кеве елдеп, сымақран, ке радиоба, е телевинен же елтсен, кеве жемезіне деп, мүлі бұламала жы деп, олғала, вот дейт, итле малын дейт, вұрсылай қалазан, слух бұлмала дейдінде олғай, итлесе, шай витлене жемезіне, шақ күнок көзіне бұса, шаңа кеве қылар мала дейтші. Пәчекен, пәчекен, пұлзада бұджы, тен туры бар, неде бұлш бұл дейдебінде, Вот шауындан мұшылын зағары. Перебайын ховырын ти юратны көвежемін бе сауындары ғадар ғашын? Ол юратны көвежемін маңын ұмайда, тағақшын өлі заба маланды қазірі. Бір-бір тағышы шеймен де бөлінде, шабылай? Шабылай.
шламасте, уржин, но май дошламасте еще халакра. Шам вода пиренде хамар каларама вышли мне выход читря. И бир сиренде, шине лапсар поселок инди пулдарула шин земле перле, ты была